Chyum ga langai hpe hti ga, Isaya laika daw kaba 58 daw kaji 11 re. Yehowa gaw nang hpe tutnawng woi wa nna, hkraw hkrun ai shara e, na a myit masin hpe jahkru shakat ya ai hte, na a n-rut n-ra ni hpe n-gun shaja ya na ra ai. Nang gaw hka rawng ai sun hte galoi n hkyet mat ai, hka hpawk zawn tai na marit dai, nga na tsun ai. Yehowa hpe chyeju dum ai myit hte asak hkrung yang, Karai Kasang gaw tutnawng ai nang hpe woi wa nna da yaw, hkraw hkrun ai shara e, na a myit masin hpe jahkru shakat ya ai hte, na a n-rut n-ra hpe n-gun shaja ya na ra ai da. Nang gaw hka rawng ai sun hte galoi mung n hkyet mat ai, hka hpawk zawn lui nga nna, hka hpawk zawn tai nga na ra ai, nga na, dai hku tsun da ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe baw tawn nna asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Shakawn Kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 84 daw kaji 5 hta ning nga, nang hta n-gun la ai wa gaw a nga ai da yaw, Ziun a lam ni shi a myit hta hkrang nga ai, nga na tsun ai. Yehowa Karai Kasang hta n-gun la ai wa gaw a nga ai da yaw, dai ni anhte Yehowa hta n-gun la nna asak hkrung na grai ahkyak ai. Karai Kasang a mai kaja lam hpe myit yu sumru yu nna, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta gaw gap nna Karai Kasang hpe chyeju dum nga na matu galoi mu n mai malap ai. Tinang a asak hkrung lam hta bai nhtang myit yu nna, langai ya asak hkrung hkawm sa lu, lahkawng ya asak hkrung hkawm sa lu, masum ya, mali ya, manga ya, kru ya asak hkrung hkawm sa yu lu ai hpe, bai myit yu sumru yu nna, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ra nga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum na gaw, anhte matu ahkyak dik ai amu magam bungli kaba re, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang hpe chyeju n dum ai n nga ga, bat mi na shaman chyeju hpa hte mung n galai ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Shabrang langai mi gaw, nawku jawng sa wa mahka gaw, shiga langai na ai. Dai shiga gaw, kawa si mat ai shiga rai nga ai. Dai majaw, shi grai myit n pyaw ai nta de, grai wa mayu mat sai rai timung, ngai bat mi na shaman chyeju hte hpa mung n galai lu ai. Ngai nawku jawng sa nna, wenyi n-gun jahpring la nna, nye wa moi mang hpe ngai wa makoi na, bat mi tup nna, asak hkrung hkawm sa lam hte ndai mungga hte n-gun la ra ai, nga nna, nawku jawng sa mat wa. Dai ni anhte rai yang gaw, na nu si mat sai da, na wa si mat sai da, nga yang, mungkan n tsai, nu e, wa e, nga nna, tanat hka sha dan da ni mahkra mata sha gaw, nden su ni mahkra mata sha na, hkrap hkrai hkrap na, nawku jawng n sa sana rai nga, kalang dat singke magra chyit, liba nga n nga gang, giya nga n nga bang, na lat, wi, wi nga shapyen sanghpaw hpun de grau lung wa nan rai hkra she, n shapyen ma wa na, rai tim ndai, shabrang kasha wa gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, kawa si mat ai nga tim pyi gaw, rai kalang dat nu wa, ngai nawku jawng sa na, bat mi na shaman chyeju hte n galai ai. Nawku jawng sa na, wenyi n-gun atsam mungga hkam la na she, nye wa moi mang hpe wa makoi na, bat mi tup na asak hkrun lam hpe ngai nawku jawng gaw mungga hkam la na nga na shi n-gun la ai. Anhte yawng hkra mung ndai shabrang kasha wa zawn nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe dai zawn n-gun la chye ra nga ai. Langai ya, lahkawng ya, masum ya, mali manga kru ya, asak hkrung lu ai Karai Kasang chyeju hpe shakawn ra, matut na, bat mi tup na, wenyi n-gun la na, anhte grai ahkyak nga ai. Nawku jawng lu sa nga ninglen, mai sa nga ninglen, sa na ahkaw ahkang lung nga ninglen, n sa ai n galaw ga i. Mungga hpe anhte hkam la ga, nawku jawng lu sa jang mung, mungga law law nga, law law htawk madat ga, na a matu akyu rawng na re, ngai hkam la jang, nye a matu akyu rawng nga na re. Dai majaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe hpa hte mung n galai ga, Karai Kasang a mai kaja lam hpe tinang a myit masin hkumhkrang mahkra hte chyeju dum nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai, ngu nna shawng ai, nsi nai si shing nai shawng lu ai hkungga re. Ndai gaw Karai Kasang grai ra ai shagu hkungga re yaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit yu sumru yu nna shawng lu ai hkungga, shawng ai nsi nai si Karai Kasang hpe jaw na grai ahkyak nga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 34 daw kaji 26, na yi hkaw na, na shawng ai, kaja htum ai nsi nai si, na a Karai Kasang Yehowa nta de nang la sa lu na rai ndai da. Na a yi hkaw na na shawng ai nsi nai si kaja dik htum ai, na a Karai Kasang Yehowa nta de nang la sa lu na re, nga na tsun. Dai majaw dai ni, tinang a yi sun hkaw na na shawng lu ai nsi nai si hpe Karai Kasang a nta de la sa na, Karai Kasang hpe jaw na, Karai Kasang hpe hkungga jaw na anhte n mai malap ai. Dai hku n malap jang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 8 hte 9 kaw hti yu ai shaloi, na a sutgan hte shawng ai nsi nai si yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u, daw kaji 10. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum marin ni, tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Da yaw, na a sutgan hte shawng ai nsi nai si yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum marin ni, tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Dai ni na a tsabyi htum marin ni kabrat mayu i, na a mamdum ni kabrat mayu i, na a gumhpraw sumpu kaw gumhpraw hpring hpring rawng mayu i, shawng lu ai hkungga, shawng ai nsi nai si hpe, Karai Kasang hpe jaw ra ai. Karai Kasang hpe jaw yang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya law, sara gaw kaja wa dai ning na, shaning hta shawng lu ai hkungga hpe sha, Karai Kasang hpe jaw ai shaloi, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya, nanhte mung she chyam yu mu, kaja wa shaman chyeju hkam la ai lu. Ya ndai U Tan Htun ngu ai wa a kanau na kasha gaw, ndai tinbaw ta galaw na matu i, sanghpaw li gaw bungli galaw na matu, myen gumhpraw sen 30 ra ai da, dai myen gumhpraw sen 30 lu jang she, tinbaw ta lu galaw ai, shi grai myit ru ai rai tim, dai sen 30 hpe lu hkra shi lajang ai, ngut nna shi jaw ai, ngut ahpang shi tinbaw gaw, tinbaw ta bungli galaw ai, sanghpaw li gaw bungli galaw ai shaloi, shi lahka htuk ai. Shi nampat langai shata hta lu la ai lahka gaw sen 10 re da. Dai sen 10 hpe shi n sha ai sha, Karai Kasang hpe jaw ai, alu jaw kau ai shaloi, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya lu, hpa baw shaman chyeju hkam la ta ngu ai shaloi, shi gaw sanghpaw li gaw bungli galaw ai shaloi, maigan numsha langai hte sumtsaw byin ai. Maigan numsha dai hte sumtsaw byin ai na tsaw ai ra ai majaw, shi numsha dai hpe hkungran la ai. Mauhpa lu, nu e, wa e, num kasha dai wa, sahte kumyi kasha da lu, lu su nga mu nga mai dik ai shi sha da, manu mana myit su myit gawp ai da yaw, kaja gumhpraw mung grai lu ai majaw, shi gaw sanghpaw li gaw bungli galaw, tinbaw ta galaw, grai yak nga gaw i bungli galaw. Dai hpang e shi dai num hpe lu la shani kaw na dai num wa n galaw shangun sai, zing hte e se, lu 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 sha nga mu nga mai kun dinghku byin wa, ja gumhpraw mung shi hpe jaw ai, sanghpaw li gaw bungli n galaw ra, gam jaw gam ya lu galaw mat wa, hpa majaw dai zawn lu su nga mu nga mai wa ta ngu na, shi a shingdu gaw sagawn yu ai shaloi gaw, yaw, a-u zung taw a ti shawng lu ai hkungga, Karai Kasang hpe jaw ai shaman chyeju gaw, Karai Kasang shi hpe bai nga mu nga mai shangun ai re, dai ni, na a asak hkrun lam hta timung, shaman ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju, hkam la mayu jang, a-u zung taw a ti yaw, shawng lu ai hkungga tinang n sha sha, Karai Kasang hpe jaw ai, alu jaw ai re, ndai gaw, anhte asak hkrun lam hta, alak mi lamik kumla zawn ai hkra i, mauhpa chyeju hpe hkam la na re, dai majaw nang lu ai, shawng lu ai hkungga hpe nang n sha sha, Karai Kasang hpe jaw ai rai yang, alu jaw ai rai yang, Karai Kasang nang hpe ndai shabrang wa zawn i, maigan manam grai tsaw, maigan numsha grai tsawm ai mu lu la, grai sahti kimi mu bai lu la, Karai Kasang shaman ya ai kumhpaw kumhpa alak mi re hkam la lu ai dai ni nang mu, shawng lu ai hkungga hpe jaw u, Karai Kasang grai kabu na i, na mamdum hta mang hpring na, na gumhpraw sumpu hta mung gumhpraw chyit chyit rai rawng na n re, tsabyi htum marin ni kabrat ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju, wa maga le hkra re chyeju Karai Kasang jaw ya na re, dai majaw anhte asak hkrun lam hta, shawng lu ai hkungga, shawng ai nsi nai si, Karai Kasang hpe jaw ya na grai ahkyak ai. Majap mi lu wa tim, shingtawn shumpan hta lu wa tim, Karai Kasang hte seng ai majaw, Karai Kasang hpe jaw na grai ahkyak ai, ngu nna htam shi re. Ndai htam shi mung, Karai Kasang hpe anhte n mai shut ai. Malahki laika daw kaba 3, daw kaji 10 re. Nye a nta hta lusha rawng nga na matu, htam shi hta na htam mi yawng, nye a sutdek hta bang da mu, shing rai ngai gaw, sumsing lamu hkawat hku hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru bun na n ru bun na gaw, ya dai lam ngai hpe chyam yu mi, nga nna zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai da. Shaman chyeju hkam la na npawt nhpang sumsing chyinghka hpaw na gaw, htam shi re yaw, htam shi n mai shut ai. Ndai htam shi hpe n shut yang, Karai Kasang gaw, lu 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 sha nga mu nga mai chyeju, sumsing chyinghka hpaw nna, ru bun na shaman ya ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, htam shi na htam mi n mai shut ai, htam shi na htam mi n shut jang, Karai Kasang gaw nga mu nga mai shangun ai, lu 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 sha shangun ai, gumring gumrat ai chyeju jaw ya ai, dai majaw htam shi n mai shut ai. Ya anhte a KBC hpung masha langai mi gaw, lamu ga grai lu ai, hkauhting hkauna mung grai lu ai, shi a hkauna gaw, eka 10 re da yaw, eka 10 hkauna dai bungli galaw yang, hkauna galaw yang, lingnying mi dang 300 sha lu ai. Shi gaw n rai tum, n hkyi hkawn tum, hkauna eka 10 ting kaw na wa, dang 300 sha pru na shi grai myit n pyaw ai, dai majaw hpung up sara wa gaw sa jahkrup ai, sa bawng ban ai. Sara e, ngai gaw hkauna eka 10 lu yang wa, hkauna galaw yang lingnying mi dang 300 sha pru wa, masan n sa hkrang n kapaw ai law, ndai hta grau lu hkra, gara hku di yang bai na rai, hpaji jaw la rit nga na, hpaji hpyi shaloi hpung up sara wa gaw, e, nang amam law law lu wa yang, htam shi bang na hkum malap, Karai Kasang gaw ga si jaw u, htam shi mam ndai tang 300 hta lai nna, tang 300 hta jan jang, Karai Kasang hpe htam shi jaw na nngai, ngu nna ga si jaw, mai sa jaw na nngai sara, kaja wa shi kaja wa Karai Kasang hpe ga si jaw ai shaloi, shi mam tang 300 kaw nna, mam tang 800 lu wa da yaw. U, shi ma wa dai majaw, mam tang 800 kaw nna, htam shi san ai, mam tang 80 san ai, lahkawng ning bai galaw ai shaloi, mam tang 800 e, 50 lu ai da. Mam tang 800 50 lu ai shaloi gaw shi, mam tang 85 htam shi bai bang, masum ning hkauna bai galaw ai shaloi, mam tang 1000 pru wa, bai, mam tang 1000 pru wa shaloi gaw shi mam tang 100 alu jaw wa ra. Shi grai lahpawt dum ai dai majaw dai shaning gaw, mam tang 100 jaw ra tim, n jaw ai sha mam tang 80 sha alu jaw ai da. Htam shi shi wak la kau ai le, kyuk la kau ai le. Rai yang gaw, mali ning ngu na hta, hkauna galaw ai shaloi gaw, hkrat mat ai mam tang 300 sha lu ai. Shaloi shi myit malai lu, ngai maning, mam tang 1000 lu ai shaloi ngai, tang 100 htam shi bang ra ngai, htam shi n bang ai, ngai dang hkun kyuk kau ai, htam hkun wak la kau ai majaw, ya Karai Kasang ngai hpe sharin shaga sai she re nga, grai yaw na shi hpung up sara wa kaw sa tawng ban ai. Hpung up sara wa matsun, nang Karai Kasang hpe ga si run ai gaw, nang Karai Kasang hpe n sawn n sang galaw ai gaw, nang Karai Kasang a ntsa hta sadi run ai, nang dagam dala dingnye hkrum sai ga re nga, shut she nga hkrap, wu she nga hkrap, hpang de n shut sana nga na, nawku jawng kaw sakse hkam, hpung up sara wa hpe tawng ban na shi hpang shi n shut na ga si jaw ai. Hkauna re n shang shi yang shi dai shaning gaw atsawm sha Karai Kasang gaw akyu hpyi ai, tawng ban nna bungli bai galaw ai, manga ning ngu na hta, mam tang 300 hkrat mat ai kaw na, mam tang 800 bai lu wa ai, Karai Kasang shi hpe kalang bai shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai ni na asak hkrun lam hta mung shaman chyeju bai hkam la mayu jang, htam shi shut jang, matut na hkum shut sa yaw, matut na htam shi bai bang u, rai yang, ndai wa zawn shaman ai chyeju bai hkam la na re, shut chye ai e, shut chye timung bai bang u, Karai Kasang nang hpe bai jaw na re ai. Htam shi bang nga ni mung myit hkum shut i, nang htam shi kalang mi shut jang, shaman chyeju yawm jang i, grai machyi ai yaw, npawt na sharawt la na matu grai na, dai majaw shut sai ni mung hkum shut matut na bang u, kaja wa shaman ai chyeju hkam la na re, shinggyim masha shut chye ai, kataw chye ai, bai rawt u, Karai Kasang nang hpe chyeju kalang bai jaw na re. 2 Korinhtu laika daw kaba 9, daw kaji 6 hta ning nga, ngai tsun nngai gaw, loi mi sha gat ai wa gaw, loi mi sha dan la na ra ai. Myit sharawng awng let gat ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na ra ai. Daw kaji 7 hta, langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai, da yaw. Ngai tsun nngai gaw, da, loi mi sha gat ai wa gaw, loi mi sha lu la na da law, nang kachyi mi sha gat yang, kachyi mi sha lu la na i, law law gat ai wa gaw, law law lu la na re da yaw. Sharawng awng let gat ai wa gaw, kabu gara ai hte, sharawng awng ai hte nang dan la lu na re, nga na tsun ai. Langai hte langai tinang kraw lawang myit da hte maren jaw u ga da yaw. Alu bang ai ngu gaw, anhte atsawm sha ahkyen lajang na bang ra i, atut kanaw rai na ngaw, wan ya kabye hkrup ai zawn, alu n mai bang ai, atsawm sha myit yu sumru yu hkyen lajang na alu bang ra. Dai zawn atsawm sha myit yu sumru yu na hkyen lajang dan da alu hpe jaw yang, Karai Kasang grai kabu, dai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang shaman ya ai yaw, nga mu nga mai shangun ai, lu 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 sha shangun ai, gumring gumrat ai chyeju jaw ya ai. Langai hte langai tinang kraw lawang e myit da hte maren jaw u ga da. Aning, dai ning na nawku jawng namdum gaw gap kaw nang bang u yaw, dai ning na nawku jawng hkawhkan galaw kaw nang bang u yaw, dai ning na nawku jawng kaw nang alu nan wu ai hte bang na hku di mu, dai hku jaw ai hpe Karai Kasang n ra ai. Mahkra manang wa n tsun ai kaw na hkyen lajang da hpe jaw ai hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai, ngu nna chyi na shangun, jaw shangun ai majaw n re ai da yaw, manang wa jaw shangun ai majaw n mai bang i, ing mi bang a lu, hkawm mi bang a lu, hkawgam mi bang shangun a lu nga na bang, hkawng ing, ningbu mi bang a lu nga na bang ai hku n re ai. Manang wa bang dan ai majaw bang ai n re, kaja wa tinang myit hta atsawm sha hkyen lajang na bang ai i, kadai jaw shangun na matu, kadai jaw shangun na bang ai mung n re sha, tinang myit hte jaw ya ai hpe Karai Kasang tsawra ai da yaw, kabu gara myit hte jaw ya ai hpe Karai Kasang mung kabu gara hkap la ai, Karai Kasang mung dai wa hpe tsawra nga ai da, dai majaw Karai Kasang gaw, kabu gara myit hte jaw ya ai hpe Karai Kasang gaw tsawra nga ai, nang kaja wa kabu gara myit hte jaw ya yang, Karai Kasang mung kabu gara hte hkap la na re ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, Alu jaw ai shaloi, manang wa jaw shangun ai majaw n re ai i. Kaja wa tinang atsawm sha hkyen lajang na kabu gara myit hte jaw na grai ahkyak nga ai. Nambat langai, tinang asak hkrun lam hta, bat mi na shaman chyeju hpe hpa hte mung n galai ga, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit masin hte asak hkrung ga, tinang asak hkrun lam hpe shat lai lai yu ga, myit yu ga, sumru yu ga, Karai Kasang tsaw awng sharawng hku asak hkrung ga, bat mi tup na shaman chyeju hpe n galai sha, wenyi n-gun atsam la nna, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap na asak hkrun lam hta asak hkrung nga ga, ngu na n-gun jaw mayu. Nambat lahkawng, shawng lu ai hkungga shing n rai, shawng ngai n tsin ai si, Karai Kasang hpe sak jaw ga, nang sak jaw ai rai yang, shabrang wa zawn nna i, num kaja mu lu na, lauban lau na malu na, dai hta n-ga na kaga shaman chyeju hku na i, Karai Kasang kaning re na naw, lajang tawn da ya n chye ai. Dai zawn sha Karai Kasang lamik kumla, amyu myu shaman chyeju, mauhpa akajawng sha hkam la lu, nang hkam la lu na re. Dai majaw shawng lu hkungga shawng ai chyeju anhte ni jaw ga, Karai Kasang shaman na re ai. Nambat masum hta, htam shi n shut ga, htam shi n shut ai rai yang, Karai Kasang nang hpe nga mu nga mai shangun na re, sumsing chyinghka hpaw nna, lu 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 sha nga mu nga mai gumring gumrat ai chyeju jaw ya na re, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Nambat mali, lahpawt ai myit hte n mai jaw ai, kabu gara myit hte jaw ga, rai yang, Karai Kasang nang hpe kabu gara hte bai jaw ya na re, ngu nna lu la ai ahkying aten hpe manu shadan let, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndai ram mi n-gun jaw ai re ai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga, ndai mungga hte asak hkrung na, mungga hte sa ang ai chyeju mung hkam la lu u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.